Con motivo del eclipse solar de este 2 de octubre, que es luna nueva en Libra, vamos a hacer un ejercicio. Primero se llama sembrar los arqueotipos zodiacales en un lugar muy importante. En, Atrás de tu ombligo está el nervio vago y hay 12 conexiones ah, del sistema nervioso. Es el famoso punto Tantien. Allí es donde vamos a sembrar las los 12 arqueotipos, los 12 signos zodiacales que te dan cualidades dentro de ti, son características que al integrar los 12 cualidades en ti es como si vieras la luz pura. Imagínate como la luz, que cuando atraviesa un prisma se generan los 7 colores. Así es la energía de la astrología, de la realidad. Se divide en 12 cualidades, que son los 12 signos zodiacales. Entonces vamos a hacer la siembra se llama en el centro de tu estómago. Y luego de ahí vamos a hacer una meditación de reparación para remover represiones, comportamientos que te limitaste, necesidades, sueños, bloquear quién eras, creyendo que tenías que cumplir las expectativas de los otros y que en base a tu comportamiento su realidad estaba basada. Quizá la felicidad de mamá, del abuelo, de la abuela, estaba basada en esa represión que hiciste de ti, de tus comportamientos, de tus necesidades, de tus sueños. Ahora es tiempo de liberarla, de rescatarte del bajo astral, esa partecita de ti que se quedó programada limitándose. Bueno, entonces respiren profundo, vuelvan a inhalar una vez más. Mantén tus pulmones llenos, imagínate como una esfera de luz plateada te envuelve a tu alrededor, sale de tu corazón y envuelve todo tu cuerpo físico y etéricos. Y como 10 centímetros arriba de tu cabeza aparece un portal con tu energía de Piscis que se conecta al sol central de la galaxia, al ombligo de la galaxia, y siente cómo te conectas a la sabiduría de la línea del tiempo, del presente eterno de la cual provenimos, fuera de esta Matrix, fuera de esta realidad holográfica. Siente cómo te conectas a la realidad de la unidad de la cual provienes, de las estrellas. Y ve cómo una luz platinada, azul diamante, empieza a bajar del sol central de la galaxia, del ombligo de la galaxia, y empieza a entrar en tu cerebro. Tu glándula pineal, pituitaria y hipófisis empiezan a secretar un líquido dorado como miel y un líquido blanquecino como leche que se van mezclando en el centro de tu cerebro, permitiéndote integrar tu cerebro derecho, izquierdo y los diferentes lóbulos y tu cerebelo. Y siente cómo este líquido, que es la esencia crística que se está secretando en el centro de tu cerebro, está también llenando por dentro tu médula espinal. Y eso permite que tu esencia, que tu yo soy, tu espíritu, habite el avatar donde estás experimentando tu camino de tercera dimensión. Siente cómo empieza a bajar la sabiduría de quién eres, recordando que tu nombre de pila es un número de serie de tu cuerpo. El verdadero nombre de quién eres es el nombre de tu espíritu. Ve eligiendo, te sea develado el nombre de tu espíritu para reclamar tu reinado en esta realidad y romper la esclavitud
heredada de tus ancestros y de otros. Siente cómo entra la vibración de tu nombre espiritual en tu cuerpo. Recuperas la propiedad de tu cuerpo, de tu realidad, removiendo contratos, acuerdos, promesas de esclavitud a energías invasoras ancestrales de esta realidad holográfica. Y es como si salieras de un bajo astral y te conectaras a una realidad de alta vibración en esta misma Matrix. Tu avatar, tus cuerpos etéricos y físicos se mueven a una realidad de alta vibración donde existe el gozo, la armonía, la expansión, la colaboración, el equilibrio entre géneros, entre pueblos, entre especies, entre dimensiones. Y empieza a recordar la belleza de esta realidad holográfica, los mundos minerales, los mundos acuíferos de agua cristalina dentro del planeta, océanos, ríos, los bosques, las selvas, las llanuras, las montañas, el viento, el aire, las redes de conciencia te permiten accesar a los conocimientos, memorias de la humanidad. Siente cómo van bajando códigos de luz del sol central de la galaxia, llenando tu cerebro, garganta, corazón, estómago, genitales, cadera, pelvis, con tu nueva versión. Con tu nueva versión, siente cómo la energía de Libra es la energía de la armonía, la belleza, la empatía, el vínculo con tu otro. Empieza a bajar esa nueva versión de Libra, que es una energía de Libra expansiva, que te conecta con el arte, con la belleza, con la armonía, con el vínculo empático hacia el otro, reconociendo que así como el otro, tú tienes derecho a ser quien eres, cubrir tus necesidades, realizar tus sueños, caminar el camino de autodescubrimiento para reconectarte con quien eres. Y siente cómo esa energía de Libra está entrando en todas las células de tu cuerpo y cuerpo etérico. Y ahora, reconéctate con la energía de las estrellas de la cual provienes. Imagina, siente, conéctate a la estrella Sirio, Aldebarán, Regulus, Spica, Altair, Antares, Algol, y siente como líneas de luz de alta vibración están trayendo nutrición a tu tejido biológico, a tu carne y a tus cuerpos etéricos. Como una lluvia plateada líquida que se está derramando en todo tu cerebro, neocorteza, límbico y en lo profundo de tu cerebro. Cuerpo calloso, el tálamo se están llenando de la energía de las estrellas. Médula, que conecta su sistema nervioso con el cerebro, se está llenando de luz líquida plateada. Y así va bajando por tu columna vertebral hasta tu coxis, y a través de tu sistema nervioso llega a tu corazón, estómago, genitales, cadera, pelvis, garganta.
Y estando en ese estado de conciencia, vas a sentir como de tu coxis por la parte trasera, es la parte yang masculina, tu columna vertebral, va a empezar a subir un tren. Cada vagón trae una energía arqueotípica. Y este tren, la locomotora, es la energía de Aries. Es la fuerza de iniciar una nueva vida, energía, acción, movimiento. El momento en que te despiertas y actúas. Siente cómo esta locomotora va empezando a subir en espiral a través de tu columna vertebral desde tu coxis por la parte masculina trasera de tu columna. Y el primer vagón es una energía llena de vida, orgánica, capaz de producir, materializar recursos, belleza, amor propio, valor propio, acumulación de riquezas, posesiones materiales que por derecho divino existen. Ve cómo va subiendo esa locomotora por tu columna vertebral y ahora aparece la energía de Géminis, que es tu capacidad de aprender, transmitir, asociar ideas, tener la curiosidad de aprender de otro, comunicar lo que has aprendido a otro. Y ve cómo hay un cuarto vagón que es Cáncer, es la energía que nutre, cobija, te reconforta, hace que tu carne, tus sueños, tu mundo interior florezca. Vuelvas a sentir confianza, cobijo en tu realidad. Te trae la capacidad de abrirte a la vulnerabilidad para conectar con tu mundo interior y las memorias de tu linaje que te permiten repararlo y transformar tu realidad. Sigue subiendo por tu columna vertebral este vagón con la fuerza de Aries y ahora le impulsa la energía de Leo. El siguiente vagón es la fuerza de León, que te motiva a ser quien eres, a ese viaje del héroe para reencontrarte con quien eres, rompiendo limitaciones, vergüenzas, opresiones, represiones que hay en ti y te dice, eres un rey, eres una reina, y tu presencia inspira, motiva. Tu luz despierta a los otros, muestra la autenticidad de quien eres. Y ahora siente cómo va el siguiente vagón, que es la energía de Virgo, la que te permite perfeccionarte, disciplinarte, purificar, desintoxicar tu cuerpo con la disciplina diaria de autocuidado, que te muestra las imperfecciones que hay en ti y cómo perfeccionarlos, que te da la inspiración para servir a otros a partir de tu conocimiento detallado de la materia, del mundo material. Siente cómo la fuerza de Virgo te motiva a perfeccionar tus cualidades y a conectar con tu sombra para repararlo.
Y ahora la energía de Libra, que es el séptimo vagón, y siente cómo va subiendo Libra, Tauro, Géminis, Cáncer, Leo, Virgo, y cómo ahora Libra brilla como un sol. Te trae la empatía, la armonía, el arte, la belleza en tu realidad, en tu cuerpo, en tu voz, en tus vínculos, el equilibrio en los vínculos. Y ahora llega la energía de Escorpio, que es el octavo vagón. Siente tu fuerza, tu intensidad, tu energía sexual, la fuerza del volcán, que es energía que repara, transforma, regenera. Remueve todas las energías que ya son obsoletas, tóxicas, y construye, transformando esa energía en una energía disponible para dar vida, para crear una nueva versión de ti. Te motiva, es tu conocimiento profundo del mundo energético, del entretejido energético. Y ahora entra el noveno vagón, que es Sagitario. Es lo que te inspira, te motiva a expandirte, encontrar el sentido de la vida desde quién eres, soltando lo impuesto, lo aprendido, para reencontrarte con tu propósito de existir. Es ese ser filosófico que hay dentro de ti, motivado, apasionado, entusiasmado, aventurero, que te motiva y te mueve a expandirte, que te abre las puertas a nuevos horizontes. Y ahora el décimo vagón, que es la energía capricorniana, el rey de la materialización en el mundo terrenal, a partir del orden, la secuencia, la constancia, vas construyendo las diferentes partes de tu proyecto, integrarlas hasta que se materializa en el mundo terrenal, en tu realidad terrenal. Es ese enfoque, perseverancia, constancia que te motiva y te mueve. Es esa ambición que te busca proveer, ser reconocido a partir de cualidades que has construido en ti y servir con un propósito al mundo terrenal. Y el onceavo vagón es la energía de Acuario. Tu energía vanguardista, innovadora, científica, que te conecta al conocimiento de la humanidad y de otras realidades. Son redes de conocimiento vivencial que puedes accesar, canalizar, expandir por tu derecho a haber encarnado como uno. Toda la información, memorias de todos los que han experimentado vivencias en esta Matrix es tu legado. Puedes accesarlo y a la vez expandirlo con tus experiencias y reparar errores en los paradigmas de la conciencia humana, dejando un legado de tu caminar por esta realidad. Y ahora el doceavo vagón, que es Piscis,
La energía que te conecta a la unidad, a la verdadera realidad, a la realidad de las estrellas, de Sirio, Aldebarán, Spica, Altair, Sol central de la galaxia. Antares te reconecta con quién eres, con quién somos. Y te permite ser esa puerta para traer la espiritualidad. Traer el amor de la unidad, el arte, el sonido. Expande la conciencia de los humanos de esta realidad de tercera dimensión. Siente cómo va subiendo por tu cerebelo esta energía, por tu coronilla, este vagón encabezado por Aries, y va bajando por tu frente y entrando por tu tercer ojo. Aries, Tauro, Géminis, Cáncer, Leo, Virgo, Libra, Escorpio, Sagitario, Capricornio, Acuario y Piscis. Se van uniendo en el centro de tu cerebro y van bajando como luz pura por la parte frontal de tu cuerpo, por tu columna vertebral, que es tu energía, que es la parte frontal femenina de tu cuerpo, tu energía Yin. Va bajando en espiral y se va abrazando la energía masculina y femenina en tu columna. Y abajito de tu ombligo empieza a entrar los 12 vagones. Atrás de tu estómago está ese centro nervioso donde hay 12 ramificaciones de tu sistema nervioso y cada uno es la entrada para cada una de las energías zodiacales. Siente cómo del lado izquierdo va entrando la energía de Aries y hacia abajo la de Tauro, Géminis, Cáncer, Leo, Virgo, y va subiendo Libra, Escorpio, Sagitario, Capricornio, Acuario, Piscis. Es como un círculo que está retroalimentando y nutriendo tus 12 canales que están atrás de tu estómago, que es la casa del pan, el Tantien. Y siente cómo estas 12 energías se van uniendo en el centro y generan un gran sol verde esmeralda. Y desde ese sol verde esmeralda suben las 12 energías por tu columna vertebral hacia el lado izquierdo y entran a tu corazón a través de 12 ductos. La energía de Aries, que es la fuerza, la valentía para comenzar de nuevo. Tauro, que es la vida, el amor propio, abundancia en tu vida material. Géminis, aprender y transmitir. Puriciar con niño, Cáncer, que te nutre y te cobija, que te hace crecer y expandirte. Leo, que te motiva a encontrarte desde quien eres. Virgo, que te depura, te perfecciona. Libra, que es el vínculo con los otros, la armonía y el arte. Escorpio, la energía alquímica del mundo astral, del entretejido energético de la nata. Es tu reparador de realidades. Sagitario, la energía de la unidad motivándote a nuevos horizontes de expansión. La energía de Capricornio, que te da el orden y la estructura, la paciencia, la perseverancia para cultivar y materializar tus sueños en el mundo terrenal y ser reconocido, aprobado por tu yo.
La energía de Acuario, tu legado para reparar los paradigmas de esta realidad. Y Piscis, tu conexión con la unidad, con el amor universal, que lo traes a través del arte, de tu presencia, de tu energía, del espíritu que derramas alta frecuencia en esta realidad para despertar los fuegos dormidos, los corazones dormidos de las personas que están a tu alrededor que vivían esclavizadas. Y ahora tu corazón se vuelve de cuarzo, traslúcido, y estas 12 energías brillan como una estrella en el centro de tu pecho. Y ahora con esta fuerza sigues subiendo estas 12 energías hacia tu garganta. Van subiendo por la médula y hay 12 conexiones de tu sistema nervioso a tu masa encefálica. Esas 12 conexiones son como tubos que conducen las energías de los signos arqueotípicos hacia el centro de tu cerebro para interconectar todos los componentes de tu cerebro e irradiar en el tálamo el conocimiento de quién eres. Siente cómo empieza a entrar la energía de Aries en tu cerebro a través de ese ducto del sistema nervioso. Y luego la energía de Tauro, Géminis, Cáncer, Leo, Virgo, Libra, Escorpio, Capricornio, Acuario y Piscis. Y las 12 energías en el centro de tu cerebro están generando una estrella multicolor de alta vibración y siente como tu espíritu, tu cuerpo de cristal, entra en tu cuerpo biológico. Ahora tu cuerpo biológico y etérico está envuelto en tu cuerpo de cristal, en tu ser cristal de alta vibración, que es la nueva versión de quien eres. Siente cómo todo tu cuerpo físico y etérico se empiezan a transformar en estructuras cristalinas, guiadas por el cuerpo cristalino de tu espíritu. Y ahora vas a hacer un viaje a tu mundo interior para rescatarte esas versiones de ti que fueron reprimidas por expectativas, por paradigmas programados, heredados de la hipnosis de linaje de tu cuerpo biológico en el cual naciste. Hoy te vas a rescatar para remover esas limitantes. Ve cómo sales del centro de tu cerebro, como de un centro de mandos, y te mueves dentro de tu avatar, de tu cuerpo con estructura de cristal, hacia el centro de tu pecho. Y hacia el lado izquierdo ves tu corazón latir con fuerza. Un corazón cristalino, multicolor, recargado con la fuerza de los 12 signos. Y ve cómo hay un portal en la parte trasera que te lleva de tercera a cuarta dimensión, a tu mundo interior. Ve cómo se abre, entras en él y solamente es para ti esa entrada. Un águila de fuego te recibe
y vas montada en ella, viajando a la velocidad de la luz, al espacio sagrado de tu corazón, que es la antesala de tu mundo interior en la cuarta dimensión. De cómo vas llegando, como el águila va aterrizando en el espacio sagrado de tu corazón y vas entrando a ese lugar ambientado para ti, que es la antesala de tu mundo interior. Sientes el empoderamiento, el gozo, la alegría de estar ahí. Se abren las puertas de tu mundo interior. En la plataforma blanca está tu espíritu, tu ser cristalino. Ve cómo te fusionas con él. Tu mente se fusiona con su mente, tu garganta con su garganta, tu corazón con su corazón, tu estómago con su estómago, tus genitales con sus genitales, cadera pelvis con su cadera pelvis. Ya fusionado con tu espíritu, simplemente le dices mentalmente: elijo sanar las versiones de mí que se quedaron atrapadas, creyendo que tenía que ceder mi individualidad, creyendo que tenía que ceder mis necesidades, mis sueños, mi viaje a mi reencuentro con quien yo soy, por sentirme sin derecho, reprimido, a adaptarme a las expectativas de los otros, creyendo que yo era el causante de su desgracia o de su alegría. Hoy elijo remover esos paradigmas tóxicos que me limitaban, me deformaban, me enojaban, me hacían ser víctima de mí mismo. Y ve cómo se abre ese portal a las líneas del tiempo donde estuviste atrapado por mucho tiempo y ancestros. Quizá esa historia de opresión que te impedía ser quien eres proviene de dogmas religiosos de tus ancestros, de conventos, de bodas, de dogmatizaciones en escuelas, instituciones, de frases de manipulación de abuelos, abuelas, instituciones. Y ve cómo ahí entras cargado con la energía de las estrellas: Sirio, Aldebarán, Algol, Spica, Altair, Regulus. Y entras como un ángel poderoso rescatando tus versiones niño, niña, de ti, de tus ancestros que estaban atrapadas, enjauladas, enjaulados en el bajo astral, y hoy remueves la cesión de derechos a autoridad que habías dado a energías invasivas que les habías permitido que te encarcelaran. Hoy rompes esas cárceles de metal. Sacas a tu niño, a tu niña de esa historia, de esa realidad opresiva, y a través de tus alas de ángel vuelas hacia arriba, abrazando a tu niño, a tu niña, a la niña, a los niños de tus ancestros que están listos para salir de ese bajo astral y romper la represión de quienes son, creyendo que tenían que adaptarse a las expectativas de los otros. Hoy van saliendo esas realidades, son como garrapatas, salen por sus ojos, se siente la frescura, la liberación, y lo mueves a realidades de alta vibración y sientes en tu cuerpo físico, etérico, en tu espíritu, como una estrella, una partecita de ti ha regresado nuevamente a la luz. Como en tu cerebro hay una transformación, una reparación. Como hoy se salen energías densas de tu sistema nervioso, tejido biológico, tejido energético, recuperando la autoridad de quien eres, recuperando tu derecho a cubrir tus necesidades, a realizar tus sueños, a caminar
Tu viaje del héroe para descubrirte y reconectarte con quien eres y brillar tanto que se derrame tanta felicidad y expansión en tu realidad que ayudes a despertar los fuegos de los ojos y viéndote desde tu ser auténtico, conectándote a la belleza, a la abundancia, encontrando el propósito de tu existencia, sirviendo a la humanidad a partir de tu grandeza. Siente cómo estás volando como un águila de fuego, integrada a tus versiones de niño o niña que se habían quedado atrapados. Y hoy tu espíritu habla contigo. Y déjate escuchar. Siente cómo hablas con tu niño o con tu niña que había estado atrapado, obligado a ceder su autoridad, la propiedad de su realidad para adaptarse a las expectativas de otros, quizá de mamá, de papá, quizá de los abuelos, creyendo que su comportamiento definía la plenitud de papá, mamá, abuelos, abuelas, pareja. Ahora sabes que cada uno es responsable de su realidad, de tus comportamientos, de reencontrarte con quien eres, es tu derecho divino. Que cuando lo reprimes, el enojo, la rabia, la enfermedad aparece. Hoy has removido la represión que habías heredado de tus ancestros y te permites ser quien eres, construir tus sueños, materializarlos, hacer el viaje para tu reencuentro con quien eres y desde ahí traer la luz de las estrellas a esta realidad. Y ve cómo sigues rescatando versiones de ti en el bajo astral que están saliendo como estrellas del lodo y van integrándose a tu cuerpo de alta vibración en el mundo interior. Como tu espíritu las va recibiendo. Purificando las entrañas de mi corazón. Y velas abrazando. Siente la alegría de volverte a rescatar de esas cárceles opresivas que te habían hecho creer que tenías que adaptarte a las expectativas de los otros del mundo, de quien tú considerabas autoridad. Purificando, viento sabio del amor. Aire, vida, aire, sol. Curando, purificando las entrañas de mi corazón. Una gota de verdad
conciencia, lluvia fresca al caminar, una gota de verdad. Y ve cómo ahora tu cuerpo etérico está vibrando como un sol radiante, como un sol central. Con ese fuego estás despertando el fuego dormido de los niños, las niñas de tus ancestros. Y como algunos salen de esa cárcel represiva, donde estaban sin derecho a permitirse ser quienes son. Cómo van saliendo esas versiones atrapadas y reintegrándose a los espíritus de tus ancestros. Y son abrazadas, recuperando la alegría, la salud, el carisma, el arte. Y hay una reunión de grandes ancestros y espíritus donde hay una fogata y todos están rompiendo permisos a autoridades esclavistas donde habían cedido su autoridad. Y remueves toda autoridad cedida de tu realidad a energías esclavistas de baja vibración que habías cedido por empatía, por herencia, y te permite reconectar y recuperar la autoridad de quién eres y la propiedad de tu cuerpo, de tus cuerpos etéricos y de tu realidad física y astral. Eliges vivir en conexión con tu espíritu, recordando el nombre de quién eres, el nombre de tu espíritu. Y ve cómo brillas como una estrella y sales volando como un águila de fuego y vas volando entre estrellas que generan sonido y están filtrando, reparando tu ADN, recalibrando para tu nueva versión de tu nueva realidad que está comenzando. Y ve cómo ves a lo lejos la plataforma blanca de la cual partiste. Regresas ahí, tu espíritu te dice gracias. Te sientes reconocido por quien eres. Vas saliendo de tu mundo interior, sales por el espacio sagrado de tu corazón y el águila de fuego te está esperando para regresarte de cuarta a tercera dimensión. Ve cómo llegas a tu corazón físico de cristal en la tercera dimensión y traes la energía de todas las estrellas, de todas las versiones de ti que te rescataste, y ve cómo va subiendo como un fuego verde esmeralda por toda tu columna vertebral, médula, y vas entrando por los 12 canales del sistema nervioso y el central a tu cerebro. La energía de Aries, Tauro, Géminis, Cáncer, Leo, Virgo, Libra, Escorpio, Sagitario, Capricornio, Acuario y Piscis se integran en el centro de tu cerebro y se genera un trono donde eres el rey, la reina propietaria de tu cuerpo, físicos, etéricos, de tu realidad en esta tercera dimensión, y eliges moverla a una realidad de quinta dimensión de alta vibración donde se vive en abundancia, prosperidad, expansión. Y siente cómo te salen alas y empiezas a volar a esa nueva realidad y hay una puerta que se abre para ti. Y entras a tu nueva vida.
Y simplemente toca el centro de tu corazón y dite gracias. Acepto mi nueva versión de realidad llena de vida, abundancia, colaboración, expansión, encontrando el propósito de mi existencia y colaborando para reparar, transmutar, expandir la red de conciencia del mundo. Elijo una realidad benevolente, amorosa, bondadosa, aventurera y expansiva. Viviendo en plenitud, realizando el propósito de mi existencia. Y ve cómo la energía dorada entra en ti. Es como el abrazo del universo, de la unidad. Y sientes esa lluvia dorada entrando en todo tu cuerpo físico, todo tu cuerpo. Cerebro, garganta, corazón, pulmones. Y de tus pulmones se va saliendo todo ese miedo de existir en realidades de baja vibración que cargabas de los ancestros. Se van saliendo sombras, moco. Y después mantente en ese estado de vibración, aceptando verbalmente tu nueva realidad, esperando estas palabras, esta meditación, esta energía te lleve a tu nueva realidad. Gracias. Si te gustó esta meditación, dale like y suscríbete.